Ay. Mamaya. Valentine's Day po, Lola. Doon pa kay Lola. Meron pa. Lapit dito. Bigay mo kay Lola. Happy Valentine's, Lola. Dali. Happy Valentine's Day po, Lola. Ay, ako. Thank you. Thank you, baby ko. Buti pa yung baby ko nakalaala. Thank you, baby. Kiss mo na ako. Happy Valentine's. Red na red. Si Mang mo, binigyan mo si Mang mo. Mamaya po. Ma'am, Happy Valentine's. Ganon. Ang kulay. Dali, amat, Bamban!